Ada yang jago. Iya, aku lalu. Iya, Bang, mulai. Iya. Terima tanra aja, Abang. De' matanra ka wera. Nah, mana yang mero na monri we? Mana ro? Mana ro? Ero dino dino ro. Nakade to mau teppa ko ro na. Mana nak? Ini mana nak? Enak nih, kamu nih makan. Ini untuk siap-siap mengantar pastel untuk lokasi perbatasan Soppeng Wajo gitu. Waalaikumsalam, selamat bergabung di live channel kami. Iya. Ini, Bro. Pak, jadi meni. Oke. Kita kan lagi lah. Hei, Daka, hei. Hei, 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 yang ini. Kani, kita. Kani botak. Kani botak. Akai. Bulu botak banget. Tak buka ni kau tahu. Eh, murepai jatuh kau. Lah, ini kok. Kira-kira. Kira-kira. Aja ni kau makan. Pikul-pikul keranjang. Pakai masker, Garit. Pakai masker. Guys, pakai masker. Ya, pakai masker. Iya, ini masker. Oh iya, cari, cari dulu. Ditangkap sama polisi. Iya. Tidak boleh masker. Ada tuh di mana? Aku kasih dulu. Di mana? Di mana saya taruh? Oh, tidak ikut itu. Dia masker. Dia masker, tapi ternyata kan. Oh, suka kemana nih? Botol repang. Saya mau beli masker. Hah? Saya mau beli masker. Ada nih. Kamu jadi. Apa gitu? Ada. Eh, siapa nih? Noi? Lah. Lah, ambil anu, jarimu. Cepat. Apa aku ambil? Yang itu tadi. Anu, aku beli di pasar. Nih, barang sudah di mobil, semuanya sudah di mobil barangnya. Mobil satu. Iya, di sini juga ada. Diputi, diputi. Guru kah? Nengkan bunga. Bunga, Kak. De, Ivanoma tuh. Ya, mantap, semoganya lancar, amin. Terima kasih semua doa-doanya, teman-teman. Mama Ijon, Ijon, bismillah, semoga berkah, insya Allah. Terima kasih. Purani unu. Ya, awas tangannya mau ditutup. Ipul, Ipul duduk di mana? Di belakang. Ipul duduk di mana, Ipul? Ipul! Ipul, duduk di mana? Ipul! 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 Ipul, duduk di mana? Ipul, duduk di mana? Duduk di situ. Ini orang sakit. Cina 2 jam, masih miro. Sekitar 2 jam. Hah? Ipul duduk di mana, Ipul? Di belakang? Di depan. Kalau mau minum ini airnya. Ipul di belakang. Belum pi, simpan saja air minumnya, belum pi buka puasa. Mana gerak, awas. Awas, awas. Jaga kesehatan, tak pakai ya, insyaallah. Wajib aja aku makur, Mas. Puasa dikit ni, aku kasih. Ya, mana Rina? Aja ni, ala. Ala, ulo apa kasih baca? Rina aja bau. Enre na, tenang. Debos. Debos, lo mammotoro si Fitri. Oh, lo ko baca, lo mammotoro. Angin, tidak. Sepi juga berdiri. Niga monro pale? Leppa malem-malem ni dah. Oh. Betul masih ni. Oh. Kami, Ma, magelli si Magari. Betul ka kompor oto? Ma, magelli si Magari. Ma, woi, Ma. Magelli si Magari, Ma. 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 Hei. Aja je magelli. Losi lete ko to masai. Halalan. Iya. Leppa ko malem-malem ni dah. Manrina, de' messu. Kami masih ini leppa malem. Mega tembok. Oke, kita menuju perjalanan sekitar berapa kilo? Ada 10 kilometer gitu. Ya, kita jeda lagi, nanti di sana baru kita lanjut lagi live-nya ya. Untuk sampai di lokasi. Ya, oke. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.